Ka tū ngātahi te whakataetae kapa haka ā-rohe o Mātaatua me te Hui Ahurei a Tūhoe mō te wā tuatahi. I puta te whakatau i te hui a te Kōmiti o Mātaatua Rohe ki te Manatū Aharea, Ahurea, arā te kāhui whakahaere i te Hui Ahurei a Tūhoe, i te Rātapu ka hori kia ōrua te rere o ngā hui e rua ka tū ki Ruātoki i Te Waiariki Hai te aranga e tū mai nei. Hei whakawhānui ake i nā kōrero kia whakawhiti atu tātou ki tō tātou māngai i te waiariki ki a Kereama Wright. Kereama, kei a koe te wā. Tēnā koe Peata, e toru ngā mōtini i whakatakotoria i tērā hui, ko te tuatahi nā te heamana o te Kōmiti Kapa Haka ā-Rohe o Mātaatua nā Te Kāhautu Maxwell, ā, kia tū te whakataetae ā-rohe o Mātaatua hei te wā o te aranga a tērā tau, arā, mai te 25 ki te 20. 8 o Maehe, me te aha i whakaaea tērā. Ko te tuarua nā Maxwell anō i whakatakoto kia tū ngātahi ai te whakataetae o Mātaatua me te hui ahurei a Tūhoe kua roa e tū ana i tēnei wā, ā, i whakaaea tērā mōtini. Ko te tuatoru o ngā mōtini nā ngā kapa haka o Ruatāhuna me Te Whānau a Apanui kia tū te whakataetae o Mātaatua hei te Paraire o tērā wīkina o Te Aranga me te aha, ā, i whakaaea anō hoki tērā e te hui. A Kiriama, e pēhea ana na whakaaro o ngā kapa o Tūhoe ki tēnei whakatau? Ā, o kāre e kore kei te tautokohia e ētahi, kei te ohorere ētahi, kei te, ā, rangirua ētahi, ko ētahi kei te pukuriri anō hoki nā runga i te mōhio, ā, i wānangahia tēnei take i ngā hui a ngā taraketi o ngā kapa o te Hui Ahurei a Tūhoe i ngā marama ka taha ake nei, anā, tino kore nei rātou i whakaae. Ko tētahi o ngā kapa taketake o te Hui Ahurei ko Te Tirahou hoki tētahi, ā, kāore i whakaae. Ā, nā te mea ētahi o mātou ka tū mō wētahi rōpū e haka ana mō te rohe o Mātaatua. Nāianei kāre pea e taea, nā te mea ka tū mō tō rātou rōpū ake, pēnei i a Te Tirahou, kua wehe mai i a Te Tirahou, kua haere ki te haka mō Te Whānau-a-Apanui, Whakatōhea rānei, kua aha, kua aha rātou. Āpiti atu ki tērā peata ko Te Aranga tētahi kapa nō Tauranga Moana anō hoki tētahi kei te āhua taupatupatu nā runga i te mōhio, ā, ka tū hoki te hui aranga o te motu hei te wā o Te Aranga nō reira ko rātou kei te kōnatunatu me tū rānei mō te kaupapa o te iwi me tū rānei ki te whai te tūranga ki Te Matatini. Hoi anō hei tā Awanuiārangi Black nō Tūtarakauika e tautoko ana te nuinga o ngā kapa o Mātaatua. Kia ora rawa. Pai tērā kia whakakotahitia ngā kaupapa e rua, te ahurei me te whakataetae ā-rohe, kia kore ia tino taumaha rawa mō tērā huānga o tāua. Āe, ā, hoi anō, ā, kāore e kore kei te oreore ngā tarakiti o ngā kapa haka, ā, o Te Hui Ahurei a Tūhoe i tēnei wā e Peata, ā, hoi anō ka whai wāhi rātou ki te whakatakoto i ō rātou whakaaro ki te taupatupatu rānei i tēnei whakatau, ka hui ana te kōmiti hei te tuawaru o Oketopa ki Ruātoki. Kia ora Kereama, ko Kereama Wright tera atu i Rotorua.